Bwana asifiwe. Kikurenon Pastor Susu, ako pastor en Riverside AGC. Amache asoman ng'oliot nemi Matayo, asikenyoru cherset en nwokindo, asikobirurech Jehova. Matayo kurget 14, akoite 13. Komwoe ng'oliotab Jehova kole, ak ye kingokas Jeiso, kwo en oloton, kolany moingetab beek, ak koisurken kotabankee, ak ye kingokas tuyosiek, kosib inendet kobun kelyek, kong'eten nganasok cheechen. Kikas Jeiso ng'olion, ak komanda kwo kobun moinget kocheng ole itobonengei. Kole ng'oliotab Jehova, ak kingonai tuyosiek, kosib inendet ak korwai ak kelyek, ak kong'eten nganasok cheechen tugul. Kole en 14, ak kimong ak koker tuyet neo, ak koriren ichek, ak kosob bikwak chemiondos. Ak kingokakoit koskolen kobwonchi alamalaik kolenchi, surkwen oli. That is it. Ako kakoimen. Unden tuyet koba nganasok sikwalchikei amitwogik. Ak kilenchi Jeiso, monyolchinon koba ako obai ichek. Amache aror kit nekiten en yu satestai asoman. Amwa ale kinam Jeiso en yu kole nam kong'abal koistogei. En kitabutab Mariko kurgat 6, komwoe en yuto koboe Jeiso kora biik 5,000 kole kibwonchi alamalaik kole Jeiso, kimoche keng'alal. Kolenchi ngebe taban surkwen ole momi biik chechang sikeng'alal echeket. Kole en yu ak kilany Jeiso moinget ak kwo. Ak kisib tuyosiek chechang koba kosibot Jeiso. Now, en yu komwoe ng'oliotab Jehova kole kimoche alamalaik Jeiso kong'alal tugul. Akot ngandan kitam kong'olole tugul ak komi ak Jeiso, ko they had not enough. Kimakoyome, kikose tata kosich kora nafasi sikobit kong'alal akobo Jeiso. En ireyu, ko kiyom Jeiso kole nan ochengyike, kole kitabankee, kole kolany moinget ak kwo, kolany moinget ak kwo, moingetab beek ak kwo surkwen kotabankee en yoton. Kole ak kingonai tuyosiek chechang kosib kong'eten nganasok. Kirwai biik kobune kelyek kosibi Jeiso. Kibwa biik en tuyosiek, there was a big movement nekimuveni biik kosibi Jeiso, koba koker ak kokas konetisietab Jeiso. Kimi alamalaik kokose taiburyat Jeiso kole taking'alal tugul asikekas ng'oliotab Jehova. Sikotakotechech, sikotakokimitech, sikitakobaech ak sirutik chetililen. Kikose bichut matakitilanen, matakimirmir, takomoche Jeiso. Ak kirwai biik chechang komoche Jeiso. Inetech nito kabisa kole kimoche biik maketab Jehova. Kole kingomong Jeiso ak koker, asiaroru yon, kole korirengei. Ak kong'alal Jeiso kole konet ichek ak kosob chemiondos, that is 14. Ak kimong Jeiso ak koker tuyet neo ak koriren ichek ak kosob bikwak chekimiondos. Kiburyo biik koker kwong'utikab Jeiso. Ak konetis Jeiso kotor koit koskoleng. Nekole en 15 yono, ak kinyo alamalaik kole Jeiso, kakoit koskoleng, ako kasiororso tuyet. Len biik koba gaa. Len biik koba gaa, kang'etyo. Matitakoburyo biik, kakoimen. In simple terms, these people who are seated here, ko marealize, manai kole kaimen, amaker kole siorortos. Kit nekimoche ko kimoche Jeiso. Kit nekimoche ko kotuiyo ak Kiptayat. Kibotoni, kikose ng'oliotab Jehova kot koit koskoleng. Kikose ng'oliotab Jehova kotor konyo urithi. Kikas ng'oliotab Jehova kotor komanai kole tomo kiomisie. Kitinye rubet nebo sirutik kosir nebo ng'oliot nebo emoni. Kisiororchin amun kirwoe kocheng'e ng'oliotab Jehova. Koibwoton akobo Zakayo nekole ngandan kitinye tuguk ko kilabat komach Jeiso. En yuto kora ko kichang biik komosikyi Zakayo konyor Jeiso amun multitude, kimoche biik Jeiso kou yon takemoche Jeiso nguni. Kolabat Zakayo ta, mokoriot nekinwach, komong ak kwam mbio kwo ta ak koba kolany ketit nekikuren mokoiwet sikobit koker Jeiso. The spirit nekitinye nguni ko siororchin biik ng'oliotab Jehova. Rwoe biik kocheng'e sirutik chetililen. Rwoe biik kotab Jehova. Rwoe biik konyoru Kiptayat bet ak kemoi. Inguni koreduceni, tutekenitu chebendi ma, kochang'itu chebendi kipsengwet. Akot komi corona, akot kakisuspenden kanisa, people are looking for the Lord. Cheng'e biik Jehova bet ak kemoi. Ndekose chito nelelen tuten chebendi kipsengwet, ndekose chito nelelen eye, ui kipsengwet, ndekose nelechin eye, makwendi chi kipsengwet, ko nan ko kutitab Satan. That is the language of the devil. We are depopulating those who are going to hell. Ak kechobe kochang'a chebendi kipsengwet. That is our message. Rwae biik, kole kirwae biik en kotebot kokas konetisiet, kotor kolenchikei kwanet le kakoimen. Makas bichu kole kaimen icheket, amaker icheket kole kasiororso. Makas icheket kole siorortos, amakas kole kakwa asista. They were not bored. They were not tired. They were still, you know, eagerly. They were still tapping the anointing. They were still seated under Jesus. I want to speak to us. Amache kong'ololwech Jehova en lang'atutab raini, en betutab raini, en asubuhitab betutab raini. Kenai kele yon kenai ak imach Jeiso kosire tukuk tukul. Makas bichu kole siorortos, kotor kityo kong'et alamalaik koik ichek chekonu feeling chebo bichu kole uon kakoimenchi bichun, ako uon siorortos kora bichunito. Amun makase kwanechu ng'oliotab, makase, kikobekekyi ng'oliotab Jehova. Noto amdaet nekemoche nguni. Kure Jehova biik kole kong'eten betutab Johana Kobatisanindet akoi nguni korwochin biik bounotetab Jehova. En town korwou, en village korwou, kiyotote kanisosiek, siku chekiuen mugulelwek, bwone boisiek, siku barnotik, siku okot prostitute, bwou biik kobendi ng'oliotab Jehova. Lakini kole, ako nome chekoromen en koromnotet. The violent will take it by force. The heavenly kingdom ko kokobwa biik okot en emotinwek chekimakibwote kele bwone biik konome ng'oliotab Jehova. Inoni message nenyun, ingokonech Jehova rubet nebo ng'oliotab Jehova. Siororto, nemakiiku bored, nemaking'etosi, nemakikirkire, maikirkir kwanani kotor koimen, kotor kesomchi Jeiso neo kele kero, kakoimenchi toechu. Kakoimenchi bichu, len koba kaa amun kaimen. Lakini en ichek komoker koimen. Anai ale kimi kora biik chekitam kokere akotinye maono nebo biik alak kong'eten betut nikinye. Initi soiti kole kokotien. Mi biik che kasinywan koker kounoto. Ak imwochi Jeiso kolenchi, ilenchi koba sibakwolchikei amitwogik. Amitwogik. Koba kaa biik sikwolchikei kimoik. Ngoba nganasok sikwal, kolenchi Jeiso ochengchi kit neome, kole Jeiso, akot nda tanarisiek, akot nda milionisiek, miano chekialen cheteno chu? Miano chekialen cheteno chu? Manai kole kimi Jeiso yuton, ak komi bounotetab Jehova. Ako yon mi Jeiso komukokse tukuk tukul. Yon mi Jeiso ako keku connected seriously ak Kiptayat, komukokse tukuk tukul. Kole ng'oliotab Jehova kilenchi, otinye nee? Kole, alen kisaken nee, kole makatinik mut cheketinye ak njirenik oeng, yome ng'o? Tot kole mayomon ot anegen. Yome ng'o amitwogik chu tuten chu, chuto chu? Kole Jeiso oibwon. Kiba kele en ng'etet koib bichu makatinik five ak njirenik oeng. Isabu che rahisi, makatinik five ak njirenik oeng. 5 plus 2 koik 7. Complete number of God. Plus, yani tuten, 2 che tuten ak 5 che tuten plus Jeiso ko complete number. It is a perfect number, seven number of God. Ak hesabu chebo Jehova koter. Kikere five loaves, kokere makatinik mut koyome biik 5000. Kokere njirenik oeng koyome biik 5000 plus. Kole konam Jeiso ak koberur. Akot ngandan kimakoyome, koberur Jeiso. Ak chon moyome kora ngoberur Jeiso koyome. Akot en nwokindo kora ngoberur Jeiso ko full. The power of the presence of the Lord. Mi kimnotet yon mi Jehova. Yon kakibekekyi Jehova, kole konam alamalaik kokoito, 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 kokoito. Amabeku kose takomi njirenik. Tenam njiriot o, tenam njiriot, tenam makatiat o, bore chito konon, konon njiriot, konon. Ak kwamis biik, kwamis biik bakole bil. Kwamis biik bakobiyoso. Kwamis biik bakole full. Kwamis amararu njirenik, amararu makatinik, mararu kiy yon mi Kiptayat koboten. Kale kitun kokoi chepyoset age kiboitiot busiek. Kale kikwany kenyisiek 3 komabek. Yon mi Jeiso komang'ete oinet. Yon mi Jeiso komakerokse kaberuret. Yon mi Jeiso ko choton tuten, salary chon ng'etu tuten, somananon kiten, mieindab Jehova plus chon tuten ko yametab kei. Kole sirutik kikiam bakobiyoso, bakosie, bakole chitugul kakoek full. Kole chitugul I am full. Bakong'et remnants. Ak cheking'et ko king'et kibabusiek 12. Sikong'etyi kwanani kalele, mayome ng'o any chukan. Koik 12, amun kial amalaik 12, kikochi age tugul agenge ne full, enda familia yako. Wewe enda na familia yako. Wewe enda na familia. Kibendi gaa ak testimony kole this is amazing what God has done. Kit nekayai Jehova en yu kobo kwong'utik. Amache ale kotoretech Jehova akot en kasarta nekimi nererunotin tugul. Kele en rarunetab kei noniton kinde Jeiso yoniton koiku 100%. Kole kingokakoit, kingokakobiyoso ak kong'et chon ito chon, kikochi torornatet Jehova ak kolosunet. Amache ale kotoretech Jehova ak echek en ele ikosen ng'oliotab Jehova niton nebo betutab raini. Niton nebo betutab raini ale number 1, karya ing'et rwoe biik kocheng'e bounotetab Jehova. Ikestokei biik. Ingomi chi nekiu netian, people are running to the kingdom of God. Meng'etu. Mengebakachin en safarit. Mengebakachin, rwou biik kocheng'e ng'oliotab Jehova en oret nebo kwong'ut. Rwou tienik, rwou amdoik, rwou biikab biashara, rwou biik. Ongerwai kecheng. Ngobit movement, ngobit kirkirenet, kibendi ano kele kanisa, kicheng'e Jehova. Ingenyorwech kesoe, ngocheng Jehova. Ak non kamwawech kole akot en rarunetab tugul komi Jehova. Ak komwawech kole yomech tuguk yon kimi ak Kiptayat. Komi Jeiso komororwech kiy. Akot en corona, akot en tabu ne, mororu kiy yon mi Kiptayat kobotech. Berurin Jehova ak koyaun nemie. Kongoi mising amun keikas ng'oliotab Jehova. Thank you very much.